Sa pimaza i Hitu izua i caucau ta tja 表演 tucu, imaza i tua i Hitu tua 基督教表演 tucu a i tatevelan tua mar a siubay. Sa uri imaza i timadju i Timur tucu a semeludj tua icu a kadjunangan nua se Timur sa lemingdjelj tua icu a i na tatevelan nua icu a tja ramaljemaljeng. Tucu a cavilj a 5月 nu aya izua icu a ilalaing tua icu a ramaljemaljeng nu maqadaqadav sa izua icu a tucu a cavilj uta tua puravaravay, izua icu a macu tua tja kakerian a vei a pusaladj a qemeljing tua icu a tja ramaljemaljeng aya. Manu i caquan tiamadju tua icu a padungdung, maljian tu patalidu tiamadju. Aicu a sinipadungdung, maljian tu pasikaca. Tucu imaza i Timur tucu puravaravay izua icu a tja kakerian tja ramaljemaljeng a matatulutulu. Izua icu a 12 tja venci, ila sudjan tua icu a 18, la icu a ilalaingen a tja vapulungan aya. Mansia tucu a i na tevetevelan niamadju, izua anga icu a namasan padungdung sa i matatulutulu tucu. La icu a patagilj a megelgelgel a lima nua tjavuvu, sa i caquan tiamadju, pupicul anga lima, pupicul anga i na cavacavan aya. Sa la icu a tja kakerian a ila sudjan tua tja ramaljemaljeng, maljian tu maleva tiamadju. 小朋友在打鼓方面，沒有小朋友的話，老人的活動方面沒有那麼愉快了。所以有這個小朋友的話，才有很有興趣啦。 經過這2個月以後，他慢慢也會跟外界有互動，跟人有互動，然後慢慢他把注意力也轉移到說他怎麼去參與這裡的一個活動，然後呢，他生活上面怎麼樣去照顧他自己。 Sa naqivu la icu a i puvaluvarung tua sengsengan, la icu a padungdung nu aya sedjalep aravac tua tja ramaljemaljeng. Ini amin a uri siapupicul nua icu a i na cavacavan, sa izua icu uta a si yugian niamadju uta tu kunring tua siladengan a tua icu a ini puvarung. Sa nu imaza nu matatulutulu tiamadju, penaiwaiwan anan uta mavan sia, saigu a tja kakerian tua penaiwanan tu i caquan tua icu a i tuluan tua tja macalisian. 他們都是用我們的族語在做溝通，所以對小孩子的文化還有他們的族語有很大的進步。從太鼓裡面就可以讓他們去學會怎麼樣去照顧我們的vuvu。 他們有時候會亂跑，就是會想要說什麼時候回家，然後有時候會跑到大門口外面，然後我就會攔住他們，想試試看照顧那個老人家是怎麼樣的感覺。然後一聽到可以學太鼓，然後就也是有其中這個原因。 Sa la icu a ilalaing tua ramaljemaljeng, ini amin a ilalaing nu maqadaqadaw tua icu a tja ramaljemaljeng. La icu a iyanga paqenetj aya, aicu a 200 uta, tjaljunen a sema tjumaq a ilalaing niamadju. Sa tucu izua icu a i na tevetevelan a padungdung, pimaza tua pupalisian tua tjavuvu nu aya, pimaza papatizav tjanuitjen, painemnem uta tu tja ilalaingen a tja ramaljemaljeng i tjumaq. Ti Djupalanga patjatjaljun.